Ju ju gojangor. Mili boron songsarottun amare pele, solong bodoli jeye mor aujor bebi Urmi Changmar, udije degei bore noicche, ujuk suk pelang beji, bojoman sit pura hana, ar adanar ek buk, monor dugor hodaloi gojangor mui. Tor aujor itte hudumor toppettun, ektal sit pura hana, ektal sit pura hana, ektal sit pura hana. O mor pele jeye aujor bebe Urmi. Ami hobor pei tor aujor ji, 19 mas boyos Megan Changma. Tor aujor ne Subroto Changma sumuttu soi sagor itte hudum mugunor. Dibe sogor. Der decche sogo pani gurine umurotte ama begore pele jebar aja no elo. Aja elo tor noni jibo ar nekkoloi. Suge santiye iyettu moi song balok bojor hadi jebar. Hintu dor gore para bediyane tor iyettanore bere huri durine morono mare nejiyegoi. Amar di sogottun parok guri ei soi sogedi no dikke poro halor jaga no. No dikke jagattun amattun parok oi geleyo dugor jagat no jeinei sugor jagat lumichoi, lumichoi, lumichoi. O mor aujor bebe, Longgudu Atorok-sora Koroillesuri adamot 15 tarik July majo 1997 salot Homolendu Changma ar Minoti Changma goro serakku por guri jonom loyocche. Lega pora sigi sagai gabur sundor onei Jurosuri sodorottun Bisnukundo Changma a Niyotobola Changmar noniye, aujor noniye po Subroto Changmare tor hulot lonei gor songsar taneyoj. Unitto ei songsarot auji ekko mile po peyoj. Abada guri sugor songsaranore hala mege dagini 3 tarik March major 2025 salot sombacche dinot tor morono bedi lareyot ari jeinei tor aujor noniye jibore 1 bojor 9 mas boyojot honno hi dokken guri umurotte ohulot pele jeyocchoi. O mor hoj peye bebe, tore hoj penei ecche ami Rajbono Biharor desona ghorot tor udije bhante dagittun, bhante dagi mujungot Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan.